fáilte go Leabharlann an Sgoile. As an uasach forstanach go bhfuil Goireasan Gaelic acin as a Leabharlann seo tá uasach héanma is suine na chhlaachtaigh uair sa mí a hasin na giúirí. Joi difar chúspar an de leabharach na seo agus han tuigh farsin acin an chónaí a fás. Nuair a hair a dhéimheh leabharach an Gaelic, haar skillen Gaelic iad a bhdosnach ig, agus ha sinna tuair dhéasach ig ag na skillen canan acu. Háisi sin amach le dheannachtaí scailfichin de leabharach an Gaelic, ach inis mar a chéisiú hasin ar fad a bharach go leanach agus hasin cuideach an úl í barach go chuirlís. Mar Àrd-sgoil hasin móchol go bhfuil táir trifir dóin fistrach í ein na láicheansa, agus leis a sin a bharach ar leabharach an héin dhéimhar Goireasan jausach í mar iPads agus computerin. Han Leabharlann fóscailte do rinne sa mí, agus ma ha carig sin acu nach chéidir Gaelic ausach a chast, fiach gyn thoisiúd haich gaif nuair hat a clachgaich na Goireasan Gaelic a hacin. Ma ha drach sa mí acu han leabharach an cónaí awn ar son a chuideach eich. Bys ni cwad ar yrdi ar fincyn sy'n Leabharlann acin, sy'n naim na teach.